César Campopiano, mi familia. Con dedicación especial para los que no se rinden. Oh, oh, que esto dice así. Siempre tuviste la razón hasta el último día en que te vi, cuando me hablabas de ese señor que venía ya por ti, de esos viajes tan profundos que dabas por el mundo, y que yo con mi mundo no tendría un futuro, y tenme aquí con tanto amor por este rap que nunca imaginé con esto ayudar a mamá. ¿Y dónde estás? Me pregunto cada hora, como el náufrago sin suerte que habla con la sola. Esta carrera a cualquiera lo destroza. Quisiera que entendieras eso, no mañana sino ahora, que aunque nada hoy se encuentre bien, sé que un día sentado me escucharé y reiré de lo que un día te escribí en una habitación más simple. Sé que necesito cosas que a otros ni les sirven, que la mayoría se guía por lo que el otro dice, no por decisiones que el corazón le defina. Recuerdo viven en mi cada mañana cuando me hablas de los marineros que no temen nada, que el cielo había una estrella que lo guiaba, y si la vida fuera como el mar nunca se extraviaba. Tropiezo tanto y soy tan complicado, será porque el triunfo lo celebro llorando esa droga que consumen a diario. Me pregunto si vale más que tú, padres al lado. Por mi lado a veces bueno, a veces malo, no tengo todas las respuestas, pero duermo tranquilo de tener mi familia completa. Es mi promesa, nunca me rendiré, tampoco me iré, menos defraudaré. Y si veo que esto sucede y nada anda bien, no se preocupen ustedes que algo me inventaré. Que desde ayer y desde hoy no habrá preocupación, que siempre almorzaremos junto a la paz interior. Y aunque el sistema cause presión al amor, recuerda que el sistema al amor no lo inventó. Agradecido estoy por mis familias y los años que cuidaron de mi vida. Lo que han hecho por mí nunca se olvida, por levantarme tras batallas perdidas. Agradecido estoy por mi familia. Hoy me arrepiento con el alma de no haber sido un hijo mejor. Sé que de este juego de la vida soy un perdedor, con amigos que se fueron y otros que no están vivos. A veces me visitan en mis sueños preferidos. He sido necio y lo he tenido que pagar con creces, y las veces que fallé con las personas que me quieren, sin saber que esta vida grata se olvidan, que aquí mismo se pagan y curan las heridas. A mi padre, que se muera de hambre, ahora soy humilde y muy responsable. Así, si me busca o me quiere ver, ya es muy tarde. Yo estoy tranquilo porque reza por mí, por mis amigos y mi hermana, mamá, por mis abuelos que se extrañan. Esta mañana que comienza fría, me arruga el alma recordando a mi abuela, reflejo en la ventana. Yo quisiera que todo salga mejor y poder aliviar las deudas de mi familia, que mis hermanas pudieran dormir tranquilas. Este baúl de los recuerdos en el fondo del mar, que no conozco pero de un día quiero visitar. Por mi familia agradecido estoy, los años que me cuidaron de mi vida, lo que han hecho por mí nunca se olvida, por levantarme tras batallas perdidas. César Campopiano, oh, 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 César Campopiano.